京都です。ご乗車ありがとうございました。この電車は2人651号の新大阪行きです。自由席1号車から5号車です。
どなた様も車内に忘れ物ないよう棚の上、座席の周り確かめてください。今日は東海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。We'll be arriving at Shin Osaka Station, the northern platform 4 分. Please adjust your engine on the train. Thank you for your 東海道新幹線。